Chiganizo chomwe yachita ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino chomwe wasayinira chomwe chachitika kupyolera mukalata imene ofesi yatuluka yomwe wasayinira ndi mlembi wamkulu mu ofesi a Justin Saidi chochosa department ija yoona ngozi zogwa mwazizizi ya Dodoma kuyichosa mu ofesi ya vice president wa dziko lino ndi kuyipitisa mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino chausa mafunso ochuluka komanso malingaliro osiyanasiyana. Ndipo nkhani yonse ndiyakuti malingana ndi chikalata chimene chatuluka pa 10 January chaka chomwe chino cha 2026 chimene ndichosayinidwa ndi Chief Secretary to the Government amene ndi a Justin Saidi chalengeza kusintha kwa department yoona ngozi zogwa mwazizizi ija yomwe amayitchula kuti Dodoma. Ndipo mu chikalatachi afotokoza kunena kuti department imeneyi silinso pansi pa office ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo m'malo mwake zonse zokhuza department imeneyi ndikuti zizichitidwa ripoti kumene ku direct ku office ya president. Ndipo afotokoza kunena kuti chiganizo chachitika ndi cholinga chofuna kuonesesa kuti boma lili ndi chidwi komanso kuchita speed up kapena kuti kuthamangisa ziganizo zokhuzana ndi ma emergencies amene angakhalepo maka pa ngozi zogwa mwadzidzizi. Ndipo malingana ndi kulusidwa kwa chiganizochi mtsogoleri wa dziko lino wafotokoza kunena kuti akukhulupirira kuti bungwe limene ndi la Dodoma likakhala pa center penipeni pa ofesi yawo ndiye kuti zithandizira kuti boma likhale ndi chidwi chambiri komanso kuonjezera mphamvu zimene angakhale nazo potuma maunduna osiyanasiyana ndi kuthandizira kuti pakhale changu pothandiza monse mmene mukhale mukugweredwa mavuto. Ndipo malingana ndi kulankhulapo kwa ma officials angapo asusa maganizo omwe ena akumalankhula kunena kuti mwina kusintha kwa chiganizochi ndi nkhani yokhuza ndale, kumene wafotokoza kuti ndi nkhani yopanda banga ililonse kuti zinthu zizachitika mwina pansi pa chifukwa china chake. Zimenezo sizili monga ena akuganizira. Maganizo awa adza anthu pochita lifa momwe zinachitikiranso mchaka chija cha 2020 pamene Mutharikanso adachosa department ya Dodoma mu ofesi ya wachiwiri mu nthawi imeneyo. Ndipo mu nthawi nkuti wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino anali Dr. Klaus Saulos Chilima. Zimene mukafukufuku zinapezeka kuti adachita izi pa zifukwa zina za ndale osati pa zifukwa zimene zidali zomveka. So malingananso ndi chiganizo chimene chachitika pa 10 January anthu ena akuyesera kuperekaponso malingaliro pochita lifa ndi zimene zidachitikazi ponena kuti mwina nkutheka palinso zifukwa zina zimene president achitira izi, koma malingana ndi ma officials osiyanasiyana akana zimene anthu akuganizirazi kuti palibe chilichonse chokhuzana ndale chimene chikukhuza nkhani imene ndi chiganizo chomwe ofesi yapanga. Ndipo mu nthawi imeneyi ya 2020 Profesa Afapita Mutharika anachosa department imene mu ofesi ya vice president Chilima maka pa nkhani zimene zidalipo nthawi imeneyo. Mu nthawiyo nkuti panali ma dispute angapo omwe adachitika, ndipo ngati mukumbukira bwino mchaka cha 2019 momwe timapita ku zisankho za 2019 nkuti vice president wa dziko lino Profesa adayima ndi Chimulirenji. Ndipo kutsatira masankho amene adakanika aja bwalo la milandu lidalamula kunena kuti pamene Profesa akupitirira kutsogolera ndiye kuti apitirirabe kutsogolera limodzi ndi amene wa Saulos Chilima. Komano m'malo mwake Profesa Afapita Mutharika adachosa department ya Dodoma mu ofesi ya amene wa Chilima pa zifukwa za ndale, chifukwa nkuti nthawi Chilima adayambisa chipani chawo kuchoka m'manja mwa chipani cha DPP. Ndi izi ankazichita ali vice president pamenepo nkuti akuyendera ticket yomwe adalowera yomwe idali ya DPP, koma mkati mwa ulendo anapezeka kuti anasintha maganizo ndi kuyambisa chipani. So m'malo mwake nkhani idapita ku khoti kumene ku mabwalo a milandu
zidakomera Chilima kunena kuti kupitirirabe kukhala pa vice president kufikira masankho achitikenso kutsatiranso kulephereka kwa masankho mchaka cha 2019. So zitatero malo mwake profesa adachita chiganizo chochosa zinthu zingapo mu ofesi yawo, ndipo chimodzi mwa zinthu zimene adachosa mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi idali department imeneyi ya dodma. So mungatakamba kale kunena kuti chiganizo chimene chachitika pa 10 January anthu enanso akuchita lifa ndi zimene zidachitikazi ponena kuti mwina izi zachitika pa zifukwa zina, koma malingana ndi kalatayi yachita emphasize komanso kusimikizira kunena kuti izi sizinachitike pa zifukwa zina zimene anthu mwina angayerekeze zachitika ndi cholinga chofuna kunena kuti ngati dziko likhale kwambiri ndi chidwi choyendesa department imeneyi kamba kunena kuti akufuna achite speed up zinthu zosiyanasiyana ndipo kupyolera m'maunduna ndi kuti nkhani ikhale ikuyendesedwa bwino kwambiri poyerekeza ndi momwe iwo amayerekezera nthawi imeneyo ili ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Osaiwala kunena kuti padakali pano vice president a dziko lino sali mdziko lino, ali kunja kwa dziko lino momwe adapita ku UK kumene zochitika zake tidauzidwa kunena kuti ndi za private zimene mtundu wa Malawi sitidauzidwe kuti kwenikweni apita kumeneku kukatani. So ena akumanena kuti mwina izi zachitika chifukwa choti iwowa sali mdziko lino ndiye kuti office yawo ili vacant, koma pamene zochitika zokhuza ngozi zikuchitika sizidikira aliyense, ndipo malo mwake angoganiza zochosa chimene zochosa department iyi manja mwawo chifukwa chakuti ndi kuti zochitika zokhuza office yawo zina zayima chifukwa cha kuchoka kwawo. So malingana ndi momwe anthu ena akuganiza kuti kuchoka kwawo ndi kumene kwachitisa kuti president alingalireno zochosa department ya dodma yoona ngozi zogwa mwazizizi mu office ya amenewa Jane Ansah. So inuyo mukuona motani pa nkhani imeneyi? Timve maganizo anu, timve kuti inu mukuzimva motani, kuti inu mukugwirizana nazo kuti zinthuzi sizikuchitika pa zifukwa zilizonse kapena inunso muli ndi malingaliro monga ena ali nawo ponena kuti mwina izizi zikuchitika pa zifukwa zina zimene mwina sangauluse kuti anthu adziwe. Nanga inu mukuona motani kuti chiganizo chimene chachitika ngati chachitika popanda zifukwa zina zilizonse kodi ndi chiganizo choti chibweresa kusintha kapena ndi zinthu zonena kuti zangufuna mwina kuchitika kapena kuphangira maudindo ena kuti ntchito zina zisamachitikire m'manja mwa vice president, kapena inu mukuonapo motani? Mwina tifunse kunena kuti inu mudakakonda ngati sizidachitike motero zikhalebe m'manja mwa office ya vice president, nanga ngati ndichoncho mukutipo motani? So through comment section ndimene tingadziwire maganizo, komanso tipempha kuti muchite like komanso osaiwala kuchita subscribe kuti tithe kumakupatsirani ma videos osiyanasiyana amene tikhale tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu Mike Thompson, ndipo bye.